Mae'r program yn unigrwy oherwydd dim ond just cymwyser mae'r fenyw yn mynd i cael. Mae fe llawer mwy na cymwyser, mae fe ynglyn â datblygu'r fenyw fel yn gyfan. A hefyd mae'r chans i'r fenyw cael pethau arall mas o'r program fel dysgu sut i'n gweud na efo hyder a adeiladu CV, a hefyd mae'r cymorth mae'r fenyw yn cael trwyddo'r program i gyd, ac hefyd pryd bydd y program yn gorffen yn gwahanol i unrhyw beth sydd ar gael yng Nghymru. Pan dechreuais i'r cwrs, a o'n i'n darllen amdano'r menywod arall oedd wedi cwblhau'r cwrs a symud ymlaen yn ei gyrfa nhw, a o'n nhw'n gwneud pethau ffantastig. O'n i byth yn meddwl taw fi fydd un o nhw. O'n i'n meddwl ni'n mynd i gorffen y cwrs, mynd nôl i gwaith a wneud yr un swydd o'n i wastad yn wneud. Ond mae'r cwrs hyn wir wedi newid fy mywyd i. Y prif gwers ni'n dysgu'r fenywod ar y rhaglen yw bod unrhyw beth yn bosib, bod y byth yn rhy hwyr i dechrau ffocysu ar eich gyrfa, ac hefyd i ni'n dysgu nhw sut i datblygu i bod yn arweinydd cryf yn y gweithle.